Uy, hindi ganun. Wah, shooter si kuya. Wah, tagibay mo. Oh no. Ikaw yan tan-drive kuya ha? Sige. Kanyan, change ka gear. Dali. Cambia, segunda. Yan. Sige, malapit na. Go. Oy. Tama si kuya. Sige kuya, go. Kotya mo si kuya oh. Wait lang. Wait lang. After ni kuya. Sige kuya, sige. Opo. Na pickle time. Bilis. Let's go. O, tiyan mo, wala na siya time, oh. Sige, let's go. Oh, dalawa pa. Meron pa dalawa. Ko, yan, shoot. Dalawa pa, meron. Last two, shoot. Block ko. Last one.